Pab no, pab yog no, tus no lawm. Pab nyob tod mas pov thiaj li. Twb nqis na. Peb yeej nqis na. Kuv muab ceg os. Sab twg, sab no los? Ob teg nkaus sub. Dej npau npuas rau tej no kwv tij. Tuaj ib teg dej npau npuas ti nkaus tej no. Ub, tawm tim no li. Ntses tawm ntawd li. Ntses tuag tej no. Ntses txav maj tuag tej no. Muaj ceem tiag tiag. Tuag nraud. Tuag nraud. Muaj ceem tshaj plaws. Muaj ceem tiag tiag. Cav teej no txog nrad mas ua tuag. Tsis tob, thaub koj tsis ua kom tob zog es. Muaj ceem tiag tiag. Pab yog no. Ntab lub npua hauv loj loj tuaj. Npua tej npua loj no muaj ntses nyob hauv. No cov ntses loj, cov ntses loj tuaj hauv ces nws npau npua no tuaj na. Peb qhov chaw peb lub npua, ntses loj tuaj hauv. Ntawm koj no, khav tuaj ntawm koj taub hau ko na. Nyob ntab saum lawm. Hais tas tas lawm. Ua cas tsis pov rau tid. Laiv tus loj lawm. Pais lawm.